Алка шега цӀанйина бохуш. И Шамил ГоргӀал хьо волчохь яц хьоьжуш? А, е, божор су, эца, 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 кем эца, бали, и гӀоеш. Степанин кечйина яра сан латар цхьа кхин, Степан кхин, чохь хуьлу и гӀоеш, цунца ларо ма вези хабар, цуьнгара и хьадаккха, цунца и къовса, котам, нано тӀекхаччалц и къаро ма вези дуьхьал. Цуьнчуьнца царна латуьйтур яра хьайна? Латуьйтур яра сан, уьш шиъ, кхоъ, уьш цхьаъ елча, юха цунна меттана кхин дӀагӀоттаре масийтта уьш. Дагадеъча, и цхьа хӀумаш леташ ца деза суна. Цхьа жестокость и суна, суна дика ца хета цхьа леташ. Цхьа жӀаьлеш луьйтуьйту нах хуьлу, цхьа самукъа долу, цхьа нӀаьнеш луьйтуьйтуш. Цуьнан петух и он, имам Чечни и Дагестана. Ларлуш вала. Со жималш хенахь, ци Куяне пацанаш цхьа дӀа хьа лаьцна, и тӀе кховдина, я хӀума а кховдина, иштта тӀаккха. Хьадула, хьадула аьлла, зал теша а тешна, тӀе а деана, цаьрца аккуратно, цуьнан когаш цара царна дӀа а бихкина, бетта цхьа хӀума а йихкина, цунна тӀехь издеваться деш бара уьш. Аса сой цхьаъ вара, уьш шортта бара. Юха уьш цхьана дехьа сони болчу, аса резко тӀекхетта, къа хетта оцу жӀаьлах. Цуьнан когаш хьа а баьстина, бетта дӀа а яьккхина, дерг дӀадахара иза. Иштта цхьа къизалла яц, дукха хуьлу, к сожалению, вайн нахана юкъахь. Юха цаьрца лата а летара, летара, цаьрца ниттар просто, где-то лет по 10 нам было. Тахана царех ах маьждигаш чу а лелаш, мажош дӀа а яхийтина, чӀогӀа бусалба нахана лелаш ю берш йоцурш. Суна шаьш хилла йолу говно шу уьш. Просто научились имитировать, носить вот эти маски. Оцу хенахь хилла йолу боьхамаш ю уьш. Цхьа 150 яра, 100 с чем-то яра, эцна, и цхьа скорострелкаш ю аьлла, эца мегар яра, оцу тӀаьхьа болу чохь болчара. И цхьа, яккха цхьа бутт, такой, цхьа ши кӀира даьлча, цхьа сеткан чохь яра уьш, и цхьа хӀумано чу яьлла. ХӀу ю ала, яцаг? И котамаш яц, цхьа сиха кхуьуш йолу котамаш яра. Уьш цхьа хӀумано чу яьлла, цхьа кадиттина хӀума дац, и цхьа штук 50 яра те, яхийтира цара, елла яра, цӀий дӀа а ийзина дара те, цхьа цӀий дӀа а ийзина хӀума лера, и хӀу ю ца хийтира со, хӀу аьлла хийтира, хӀу ю. Ласка ю, хьагарехь, цӀий мел яхьаш. Лаг тӀе мийний цӀий? Да, ласка ю. Лаг тӀера, дегӀа тӀера, цул цхьа цӀий дӀа а ийзина. И цхьацца болчохь хорёк яй, и ласка ю элира, цунца и дог даьтта, и юьйр яра аса и хӀума. Оццул жестоко, Дела ма кхоьллина и кхоьллинчо, и жестоко оццул хӀума яра. Я гелур яц, и лазлур яц, и дукха чехка ма ю. Жин санна. Ласкаш-м ю со цхьа йистехь, и цхьа сеткаш хӀиттайо, секрет олу цуьнгахь, цхьа чӀара чу боле ара ца балаш. Дела, чу йолий, и цхьа семейство ю, чу йолий, чӀара бу цара и. ТӀаьхьа де цара. И 300 метр расстояние ту, хила дехьа-сехьа йолуш даже, чохь. Ласка ю те, я? Ласка воды боится. Цхьацца болчохь хорёк хир ю бахарий, цхьацца болчохь ёжик, ёжик, ёжик. Хорёк йоккха ю, ласка жима ю. Ласка синца хьажа, мичана чу йолу, ара йолу. Шайн са дукха дой молте, я и живой хьалоций, бедаш яра чохь, бедашна хӀума ца дина, а котама буьйса йоша, цунна сама ца гой царна. ЧӀохха шайн хьалуьйту, шайн чӀохха болх бина цо, а бедашна хӀума ца дина, мохьашна бедаш яра, уьш шайн, видать, буьйсанна го бахке царна. Хала хийцаш бу уьш. Цара сан, уьш хьа а боху, я уьш дин Ӏамадо а да, элпаш ши, хӀарни элпаш ши хьабахкар уьш, йо, атеист бах, западный бах, хӀо метта хьан юрта хьан къоман нах бу, шорта казахаш. Вай метта де ду, метта хьо юртахула дуьйладелла лела ду вай олий. ХӀора казахан керта хьан хӀун дийца бохуш, хьалха а ваьккхина. Лелийча, делахь, цхьа казах, цхьа да ма вацара вешаш. Я, в общем, кто оттуда пришёл, кто оттуда пришёл, и цхьа дош олу цара, и всё. И цара цхьа а и вен гӀерташ вац, и цхьа а ма дац. Иштта буьйлабелле, цхьамма дас я чу вола ца элира цара, казах, я цхьа а и хьехам, и ладугӀу, и неӀ дӀачӀогӀа, всё. Кхин никогда жизни хӀо юртара цхьа да вац иза маьждиге вахана баккхий нах. Эца алкаш, молуш бу уьш, дууш бу уьш, даьӀаш бу уьш. Цхьа да вац и динца бала болуш, а вай нохчий бу. Цхьаъ догӀа, цхьа хӀума аьлла, цхьа дош хьалоцу, цунах цо и аьлла, динан и аьлла бохуш, и дуьйцуш. ХӀокху тхо долчу Ӏачам вац, цхьа ламаз яла, динца цхьа бала болуш лаг. Маьждиг дара оха дӀанехьа юртахь. Эцу кхидӀа цхьа ваца вайн, тхо доцчохь дара и рузба деш, и вай нохчий санна гуллуш, зуькарш деш, лелаш. Делахь, маьждиг дӀадиллинера, цхьа да ца вахара, цхьа 10 шо хьалха сов ду моьцу дац. Кху ду де, 13 шо хьалха ду дин сов дац. Эцу чохь цхьа ца вахара, шу дахьара баьхна. Эцу чохь тӀаккха оха тхан зуькарш деш, хӀума дан суьлхьанаш ши, массо а охьа а ехкина, тхан боху бан ма дуьйладелла. ТӀаккха юха бидӀат хили цунгахь, юха цхьаъ чу вогӀуш, важа чу вогӀуш, эццахь цхьа казах чу гуллуш, и цхьа компани хӀинца эцу чу бетталуш, уьш кхидӀа тӀекхиъча шера дӀаволуш ма ду моьттуш вац хӀинца, со вахана цхьа 6 шо хан ю моьтту, 6, 7 шо эцу. Иштта дац, и нохчаш эцу ца баханехь, цхьа дахар вац, хӀинца юха цул тӀаьхьа суьлхьанаш дӀадехира цара эцу чуьра, зуькарш дан мегаш дац, хӀара дац бохуш иштта. Тхо дац иза вуш. Цхьа пайда боцург дийца дуьйладелла эцу чохь. Оццул хӀума Делера хир дац, аса воьдуш вац эцу. Хьалха дийцира ас и хӀара яло мега, важа яло мега, цхьа пайда боцург дийца, хьан палма бу, асхьабан хиъча. Кхеча и зуда хӀуй, кхеча асхьабан хазъяллай хиъча. Пацкъамата дуьйцу. Шайн уллера асхьабан хаал елла, шайн зуда хазъяллай цунна хиъча, цо развод цунна дӀалора бохуш, хабар дийцу, вот и ду шуна ийман бохуш. Иштта хилла шуна асхьабаш, вай хӀу ю бохуш, типа, иштта хабар дуьйцуш хилла, хеза сан шиле. Делла, гӀур ма бу, гӀур ма бу аьлла. Со воьдуш вац, я гӀур вац, Дала мукъ лахь. А дин оьшуш дац, дийца и хӀума аьлла долу, бусалба динехь ду боху хӀума долу меттиге, ваха ца веза ма, ас хӀума оццул пайда боцуш хӀума. Даже кхечу гӀазкхийн законахь дац, цхьанне къоман хӀума законахь дац, Делера ду бохуш, иштта хӀума муха дуьйцур ду? Эхь ма ду. Да вала борз церан оцу боьрша саганий, зудчуний йолуш йолу оцу юкъера хьал долуш дац и ша долу дин. И ша дерг оцу цхьана балхана дуьхьа кхоьллина долчух тера ду и ша долу дин. Селхана цхьана кхечу чат чохь къийсавелла со, цхьа азербайджанец ву чу ваьлла. Шайн ши ча а яьлла шаьш, короче, шайна и нормально а ду. Мичахь ду, хьуна нормально хӀунда дац и боху. Нохчий бойзу шена, короче, шайн ши чой балийна. Цхьаъ гайтахьа боху ас. Цхьаъ гайтахьа. Цхьаъ нохчий ма вац тӀаккха. Ва ялийча хӀун ду и боху, короче. Ас боху, хьо а животный ю, хьан дела а животный ю. И хьуна магадина волу. Цхьатера ши животный ю-кх шу шиъ, я говорю. О, иштта ма ала. Муха ма ала? Шу акхарой ю-кх, акхарой ю-кх шу. Ислам дино хӀунехь дина гергарлонаш леладе боху вай. Мичахь леладан деза и гергарло? Хьо хьайн ши ча ялийна охьахууш хилча. Ахь хьайн дейшех, я девешех, я ненавешех хьайн стундай, стуннаний деш хилча. Мичахь чӀагӀлуш ду и гергарло? И гергарло, наоборот, хийра долуш ду. Хьуна нехан саг хуьлуш ву, хьан уллера, хьан цӀийх волу, хьан гергара саг, ахь хийра воккхуш ву хьайна и хӀума дича. Хьан гергарло, наоборот, хӀаллакдина шен ден дукъе дӀадохуьйтуш хӀума ду и. Хьан нанас винарг вац хьуна хьан ваша, хьан бусулбаниг ву хьуна ваша бохуш, и дуьйцуш. Даима и дуьйцуш дарий. Юха хьо цкъа гӀуллакх хӀоттаелча, хьо цхьа гӀарттаьлла, цхьа дов даьлла, хӀума хилча, тхуна-м ца нисвелла цхьа а нохчий байна. Цхьа а бусулба нах я казах я цхьа а наоборот, цаьрга хьа а боьлхула, и гӀаш хьа а боьлхула, и мичахь использовать деш со кхета, ца кхетара со, эцу момент и хӀума дац, и хьан нанас винарг ваша боху. Борз, иза вайна юкъера тешам буй, вовшийн болу ларам, вовшийн дог лазар. Иза дӀадаккха деш ду тахана, хӀунех диниг Ӏакъида нийса даций, манхьаж нийса даций, цхьа хӀунех диниг нийса яций, махьрам яций бохуш цхьа диларш ма ю вайна чу етташ. Хьо нагахь санна нийса Ӏакъидехь вацахь, допустим, цхьаъ суфий ву, важа ахлу сунна ву, ши ваша ву-кх и шиъ. Оцу шинний цкъа а барт хир ма бац. И шиъ постоянно къийсалур ву. Вот и барт ца хилийта юкъе даьккхина хӀума ду и. Оцо хьан ма гойту, оцо бахьаш болу пайда. ТӀаккха кӀант шен дена, нанна а дуьхьал волу, йоӀ шен дена, нанна дуьхьал йолу, ваша вешина дуьхьал волу. И дика болх бу-кх цо вайна бахьаш берг. Делан неӀалт хуьлийла царна, Делан неӀалт хуьлийла царна. Вай къаман юкъе хӀара диларш чу а тоьхна, вай вовшийн мостагӀий а дина, вай хӀаллакдеш бу. Иза хаа а хууш, и хаа а хууш, и хӀун ду а хууш, цунах кхета а кхеташ, и лелаш болу, и дешна нах бу бохуш болу нах буй, Делан неӀалт хуьлу царна, и бакъ волу Дела вуй, цунна неӀалт хуьлийла царна. ХӀун ду иза бу бохуш болу бусулба нах? Вай нохчий хӀу гӀазкхашца цхьа а хӀума лело ца лаьа хьуна. ЧӀогӀа зависть хӀума ду кхеран. Шаьш бу хьуна эц депутаташ, мепутаташ массо а юкъа а бахана Ӏаш бу уьш, эц район чуьра арабовлуш бац уьш, церан хӀума бизнес, а вай общаться ма дуьллу, вы же, как вы будете? У вас же война была, шу йиш ма яц бохуш, и дуьйцуш, церан гира дӀабовлуш бац уьш. Вайна луьйш бу уьш тӀетаьӀа. Цо вай гӀуллакх дӀадаха ца лаьа царна. Ца лаьа, царна мегаш ду и, кхетий хьо, цара хӀун олий, суьйли чу хьа а богӀий, аша тӀом хӀунда ца бо олу-кх нохчашка. Представить дой ахь, вообще представить дий хӀума. Всю жизнь тӀом беш, хӀаллакдеш долу вайга боху, вай тӀом хӀунда ца бо, оцу кӀела а вижна, короче, царский властан, шайн из поколения в поколение на царскую власть, на империю болх беш болу суьйлиш боху вайга, шу ла хӀунда ца ле. КӀезиг леш ду шу, кхин а цхьа жима совнах дала деза шу. ХӀара полезный идиоташ цаьрга ла а дуьйгӀуш, царна яла а йийшина ю. ХӀун яа диниг, знанеш ю церан. ХӀун знани ю церан? ХӀун знани ю бусалба динехь? ХӀун знани ю? Вообще критерий знаний хьан билгалъяккха йиш юй вай? ХӀун знани еана вайн бусалба дино? Вайгахь доцуш долу дика дуй, оцу дино деана и цхьа дика дийцаш аьлча, хьадийца цхьа а дика дац. Цхьа фантазиш ю, цхьа ялсамани юй, цхьа жоьжахати ю аьллий. Елахь, яцахь, оцу вала ма веллинехь, хуур ду-кх вайна цигахь хӀун ю, хӀун яц. Но практике хьо дуьнен чохь вехачу хенахь нахана юкъахь хьо дӀалелаш, гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, оьзда а волуш, эхь, бехк долуш, хьан вогӀуш волу саг, цунна хӀун деана оцу бусалба дино? Цуьнгахь доцуш долу. Цхьа а хӀума ца деана. Сен дезаш ду хьуна и бусалба дин? ХӀун дан деза хьуна? Ас буьттур бу хьуна и аьшпаш цара буьттуш болу. Спанч Боб ву хьуна, на дне океана править деш ву хьуна, хьо вала ма веллинехь, короче, океан чу хьан вогӀур ву хьо, океан чу хьан веачу меттехь, короче, русалкаш хир бу хьуна, русалаш хир бу хьуна аьлла, соьга а ма йийцало и тӀиларш. Обязательно цхьаъ ван везаш ву теша вайн цхьа туьйранаш дахьаш, цхьа туьйранаш дуьйцуш. Хьагайта, ю бохий аша, хьагайта, ялсамани а хьагайта, жоьжахати а хьагайта, Аллаха а хьагайта, трон тӀе вехаш волу. Хьагайта, мичахь ю? Яц. Вот тӀаккха цхьанний туьйранашах теш, цхьанний пустой обещанешахий, пустой угрозашах теш, Хьайн къоман дуьхьал муха вер ву, хьайн дений-наний дуьхьал муха вер ву, хьайн вешин дуьхьал муха вер ву? Оццул Ӏовдал муха хуьлу хьо? Хьо цхьа саг кхио гӀерташ, да, нана, дехой, ненахой, лулахой, гергара нах, оцу цхьана сагах саг ван гӀерташ, цара инзаре къа ма ду хьоьгуш. Яра хьал йоккха а хуьлий, суна АллахӀа хӀун диниг аьлла, со ялсамане яха йоал, суна АллахӀа гулаш хуьлуьйтал бу, бусалба дин уммат ва уммат бохуш, шен мел волу саг Ӏа а кхуссий, дӀо а ца нана, мичахь хьадо а ца хууш, цхьаннах дӀа чу хьо де хӀаллакьхуьлий дӀаволу. Хьо Дела волу хьо каста, хьо цхьаъ кхио гӀерташ, инзаре наха къа ма хьегна хьох адам дан гӀерташ. Мичахь бу хьох хьаболуш болу пайда? Дийца мел дуьйцу а, хьайравалар доцург хӀума ца хуьлу кхунах, борз. Дала мукъ лахь, вай нохчий бегӀар бу уьш, Дала мукъ лахь, хӀун лаахь, ца лаахь. И нохчий суьйлий хуьлу имамаш, чохь цхьа группаш хуьлу, и эса 2000 нохчий хьалагӀоттий бохуш, и Эмират Кавказ хӀара ю, хӀара ю бохуш. И хӀума а царна тӀаьхьа а ваьлла, цаьрга ладугӀуш, и Ӏаш болу нах бац. Ас бара, и Нохчийчу ара а бевлла, цхьа эскамо Россияхула кхечахьа буьйла, дӀаса а буьйлабелла. Ай, ваха хьажа везаш вара, суна ца бегги, вай дала лаьаш бу бегги. И молланаш ма бац, и спецслужбин нах, и нити тӀера йош, я баьхьар бош, и Ӏедал дӀахӀиттина нах ма бай уьш, суна ца, и царна хьалха чӀогӀа ладугӀуш, Ӏам хир, но и по делу нити а ца йо цара, хӀокху ца йо и, цара бохург до, и цхьа маьждиг дӀачӀагӀар, маьждиг дӀа а чӀогӀур ду цара, проверка ян, чуьра нах дӀа а буьгу цара, шайн документаш проверка а йо, дела, и бакъала бакъдолу хӀума хилча, и со имам хилча, молла деша а деш хилча, со даӀватна летта лийр вара аьлла хета суна, бакъала иштта тешаш хилча, оцу ялсамане, жоьжахати, и яккха хьажа везаш вара и, собаре хила, собаре хила. И цхьа маьждиг чохь дуьйцу хьалха, татар-монголаш болчу нах маьждиг чу богӀий, дӀабигар шайн луъ хазавелларг, хазавелларг чу богӀий, дӀавигар бохуш, и хӀумаш дуьйцу оцу чохь. Ойла, ойла йора мо Делахь, Дала мукъ лахь вуьгур вац хьуна, со санна адам волу тӀе а веана, со-м вуьгур вац хьуна бохуш, эццахь ойла йора сан маьждиг чохь. Дела, оккхул толпа юкъара иза а веш, стаг дӀа муха вуьгуьйту бохуш. Иштта цхьа хӀумаш юьйцу, и нах цхьа адам цхьа кхера дезаш, со цхьа хӀуманехь цхьа онда гӀора долу хӀуманехь кхера везаш ву-кх, даима кхоьруш хила везаш ву-кх. Цхьа Делах кхера везаш вац хьо, юха адамех, Ӏедалех кхера везаш ву. Да, борз, и кхоьруш волу Дела ву, Дела ву теша? Шех кхера ца кхерчаш, самукъадолуш вац теша и, ша иштта чӀогӀа вуй, иштта адамийн къовсалуш вала гӀерташ ву теша и? Ша мел чӀогӀа ву, адам мел чӀогӀа ду Ӏаж гӀерташ, и хӀун Дела ву, суна-м цкъа а кхера везаш волу Дела. Нана ма яла цу Деле. Маьждигехь цхьа яра, цхьа ролик яра моьтту суна, и Астраханехь лерий, цхьа Ӏедало вукхул толпа суьйлий бу, и цхьа Ӏедало менташ хьавий цхьаъ вара дӀавуьгуш цара. Снимать еш ву бегги, смотрите, смотрите, забирают они его, брата ударили бохуш, вызывайте милицию, того вызывайте, этого вызывайте бохуш. Бегги снимать еш бу, хӀара бу, хӀара тысячам адам ду, и чуьра арадолуш. НитӀ еш яц. Суна ца и гӀора, и йишал, вашал мичахь использовать дан деза. Эцу меттехь ца хуьлу. И къайла а ваккхар вац, кхо-виъ минот вара эцу виъна. Я 10 валахь, мел валахь, ОМОН ял хӀун бара, хьа а ваьккхина, тӀаккха къайла ваккхар вара царна. Дерг адаман хӀума далур дацара царна. Иштта и цхьа дац, цхьа пекъарш бу, суна ца цхьа, я пекъарш бу цара, я кхоьруш бу уьш, маьждиге хӀунда лела кхин душок йоцуш болу эцций бабана. Ламаз далур дацара суна, и хӀума гагуш, эцу маьждиге воьдуш, и адам кӀелхьар ца даккхаделча, наб ялур ма яц, Делахь, хӀара я хӀун йитес ваьлла хетар ду хета суна, хьо сан таг вига дӀа а вигийтина, хӀара кхо-виъ минот. И ду церан майралла, и ю церан, и болтать ян. Борз, иштта цхьа яхь йолу, цхьа доьналла долу кӀант вуй, и дӀа кӀелхьос, иштта царах дӀацӀанбан. Иштта дӀа хӀаллакбан, дӀабаха. Дальше шайн лайш лелабан, лайш, лай амале а берзийна, лайш беза царна. Ахь хьо лай ву аьлла признать деш дуй? Разница ма яц, хьо хьайна лай валахь, хьо лай ма ву уже, всё, дӀадаьлла. Вай лайш дац Дала мукъалахь, я хир а дац, я хилла дац. Лайшан шай агӀо ю, вайн маьрша нахана вай агӀо ю. Прописка хӀума яц аьлла, цхьа движенеш яра церан, нах дӀалегӀош, и цхьаъ вара цхьа, и дарий прописка хӀума дарий цхьа яц, временная яц, и цхьа кӀур бара, и дарий да, дика дага ца догӀу, и дар моьттуш ву со. Не, хӀорш хьалха а бевлла, хӀорш цхьанний хӀума дийр нах бац, хӀорш нохчий баха хьовса безаш бу, хӀорш бусулба дин бахьана долуш, хӀорш эбар болуш нах бац, хӀорш я Ӏаддита аьлча Ӏаддуьтур ду кхара, тахана мала аьлча мер долуш бу хӀорш, ма мала аьлча, Ӏедало ма мала аьлча, пес тӀе юкъур, пес тӀе юкъур йолуш нах бу хӀорш, хӀорш тешам бу нохчашна хаа дезаш ду, и кхийсалуш болу нохчий буй, корта баккха безий, тӀекхаччалц бохуш, царна цхьа эскам иштта ара а девлла, дуьйладелла, шаьш хьанна хӀу оьшу, вай нохчий бен карор воций хаам деза и, хӀокху Россехь Ӏаш, суна-м хаьа и, суна цӀера нохчий баьхча хаза хета, Делахь хета, Далла бу хастам и нохчий болуш вай дуьнен чохь мел молуш верг, мел диканиг цхьа нохчий ву, миччахьа гӀо дийр долуш буй ма хаьа суна. Вота адам доцу цхьа а вац наци юкъахь. Ну, нохчий, нохчий ву, миччахьа валахь, и Москва валахь. За религию тӀом бийр бу, схьа да вац шуна хӀокхахь, и ма хаьа суна. Дега, нийса бахьа, нийса бахьа, Делахь бахьа дон, кхуза аренца дон, нормально Ӏаш бу, са а за религию дон, движенеш кегор йолуш, навряд ли. Ну, къамел дац, уьстагӀ дон, нохчий миччахь велахь, нохчий хила везаш ву-кх. Кхин шанс яц, нохчашна кхочуш, любой агӀорахь, милча хьаьжча дон, любой къам, кхидерг, важдерг. Суна ца гина дон, вай санна дон. Чекхдовлуш, чекхбовлуш, кхидерг, важдерг дон. Оьшучохь накъостал догӀуш, ша дерриге а до. Иштта дац хьуна кхечеран, например. Ну, хӀара ша долу ма дон, хӀара иштта дӀадода дон, шуна дайн дон, хӀу, будалакаш хила дон, цигахь хӀумма ца юьсу хьох дон. Цхьаллиг цхьа хӀума ца дуьсу хьох дерриг, нохчалла боху, цхьа хӀума хьоьгахь дуьсуш дац. Да вообще дон, цхьа животных превращаться деш хуьлу хьо дон. Всё. Нанна дуьхьал вала мегаш хилча, ден дуьхьал вала мегаш хилча, вешин дуьхьал вала мегаш хилча дон. И хӀу боху ду, му, со-м ца ваьхьна вешин дуьхьал никогда в жизни дон. Ала со-м ца ваьхьна воккху вешин дуьхьал дош дахьийта, например. Муха хуьлу иза дон, шу дийца дон цара. И абсолютно приемлемо хӀума дац и дон нохчичун. Абсолютно. И кхета ца кхета тӀехь. Хала ма дац. Ма билла оригинальный нохчо. Маьждиг хӀокху дӀадиллина шайна, тхан да ву хьуна дуьххьара, эчу пхьаьрса кӀеланаш гуш, белш гуш, чул буьйлабелла нохчий бара хийла бохуш, эчу и цхьа цолчу и бусулба дин. Кхин казахаш, кхин эчохь и футболкаш шай бийжина Ӏаш, тӀекӀал биллина Ӏаш, набарш еш ший эчохь дӀабуьйлабелла. И футболка тӀе ю, ас бах, Делахь ма бах, отец, аса нас. Вай бусулба динахь мегаш ма ду, Делахь мегаш дац, ша мел ву, эчу бохур бац, бо даим боху цара. И футболка ший хӀума тӀе йойтинарг, и тхан да вуьйтий моьттуш ву со. Просто майканаш санна, шортикаш санна нах бахара эчу. И адам, аз бензам том вуш дац эчу. Инзи иштта лелар болуш бу, и берзан лелар барш эчохь. От пупка до колен хилча мегаш ду боху, хийла нах бу эчу лелар болуш, казахаш бу хаьа суна. И хӀумаш царца даима и нохчий, тхай нохчий хилар тера иштта лелла ду тхо, тхо-м ца лелла, гӀаш чу Ӏаш нах цкъа а, хӀуд майка ма, я, ма, тӀелаьцна хӀумаш хийла ца лелийна, лелийна да тхан чохь, арахь цхьа хи тӀе вахча-м луьйчу, вуьшта маьждиге бохуш, чохь кхо даима бохуш и. Уьш-м маьждиге берзан лелар болуш ма бу уьш, оццул хала лелаш нах ма бац уьш. Вай нохчий ду и хӀума чӀогӀа лардеш, и нохчалла тӀедогӀар, мос хӀума, и Делан къинхетам бу вай нохчий долуш, Далла бу хастам. И чӀогӀа нохчий хӀунда ца кхета, сан кхета, цхьа а болу нохчий цхьа а лата ца ваьлча, нохчий-м дӀадахьа дезаш ма ду. Делахь, и шортикаш йоьхна дац, амма бахара, и тӀелетта хӀумаш йоьхна. Меттиза ма хуьлу уьш хьан гуш а, ца гина хьуна, вообще меттиза ма хуьлу, мила велахь а дон, боьрша стаг дон, хаза нормально дон. Вай шортик юха, майки ца йолу, юле лелаш дон. Гама гина, всё равно меттиза хуьлу, съём далур дац, и хӀума цхьаьнца. Тем более, маьждиг чу муха гӀур ву? Казахаш царна-м, уьш гӀур бу, царна-м беда ду моьттуш вац со. Уьш церан дара иза, это, уьш бара уьш. Вай дукха самое главное дона, хӀара положение дона. Раз, раз, а тоьхна, тоьхна дона, выпрямить ца яхь конкретно. Эрм палбу иначе. Делан бу хаза нехан боккха палбу хӀара дона. В корень дӀавоккхуш ву хьо цо полностью. Без мозгов вуьтуш ву хьо цо. Без мышления вуьтуш ву хьо цо. Вай, цхьаннике даже, например, инца гӀазкхий возьмём, гӀазкхий, допустим, дона. Например, чохь хӀу долу, мила долу, ша дерриге кхеташ беш ма бу и гӀазкхий, суна чул дика хууш беш бу и гӀазкхий дона, и Къуръан, ша дерриге. ТӀаккха царна гуш ма дай иза. Его глазах дона, хьо цуьнан в любом случае лютый враг ву хьо цуьнан. ТӀаккха ахь вецарна цо хӀу лелор ду, хӀу сотрудничать дийр ду, дийр ма дац, цхьанне кепара. ХӀара ду-кх вай дона, пожать динарг хӀинца, пожимать деш ду-кх, пожалуйста. Кхиниг витан даш, тот же дона, европеец витан, иза ему цунна чуждо хӀума ду-кх иза. Ахьа, иза нохчий хӀума царна дона. Например, цигахь дӀагуш делхьара дона. Мел чӀогӀа лелор, шу керахь лелор ма дара цигахь, например. ХӀара нохчий хӀума царна дона. ДӀакхетийча дӀагуш, и ша дика делхьара. Всё, керахь лелор дара шуна. Ша мел верг Делахь вара, ша верг керахь лелор вара цара. А, конечно, дона, кхуза дона. Корта баккха безий, хӀунех диниг, минех диниг дона. Конечно, дона, какой здравый чу улле дитир дош хӀума ма дац никогда. Чисто Ӏовдал хӀума ду-кх. Кхин вер ду цунна. Шу кхийла маьждиге лела цхьа суьйли, цхьа семья йоккха, или антитеррор ладугӀуш шай, видать, ладугӀуш со тера ду цара, мы слушаем, олу цара, вот теперь чё, мы должны нохчалла, что ли, лело дезаш ду теперь, нохчалла должно, что ли, быть, и нохчий хӀума, бах нохчалла. А, конечно, должно быть нохчалла. Церан мышление ца го, церан мышление дона, уже хӀинца и суьйли уьш давай это отбросим, например, дона, церан пустыня, цигахь хӀу акхарой хилла, иза, цу хенахь, например, допустим, обезьянаш хилла цигахь, это факт, хилла уьш цигахь. Кхин хӀу, цхьа ящерица а юьйцу цара, кхидерг, важдерг дона. Иштта и мышление йолуш нах бу-кх уьш. ТӀаккха до, Ӏовдал нах возглавить бан хала ма дац. Вот и возглавить хӀинца, шаьш бах, хӀинца тхо хӀара хила деза, тхо и хила деза дона. И цхьа Ӏо ца хилча, мегаш бац-кх уьш, значит. Установим все части с пропеллерами выше мотоцикла. Ма дина хаза нехан сан чӀогӀа. Хетий уьш? Это обеспечит нам большую стабильность и контроль, а также позволит летать выше. 200 тысяч хилла цхьа сун дона. Цига хьа ма бахкина за шай царний бедуинаш дона. И там переземлились дона, вот и превратились дона. Ни во что.